Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengenai permasalahan insan manusia, Rasulullah SAW pernah mendefinisikan insan manusia yang bagaimanakah yang paling baik di antara kita. Apakah mereka yang memiliki amal yang banyak, ibadahnya banyak? Kata Rasulullah, bukan karena amalnya banyak, bukan karena ibadahnya yang banyak, bukan karena itu mereka jadi baik. Tapi insan yang paling baik di antara kalian adalah insan khairun nas anfa'uhum linnas. Insan yang paling baik di antara kalian adalah insan manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Ini Rasulullah mendefinisikan bahwa insan yang paling baik bukanlah mereka yang banyak amalnya, bukan yang rajin di dalam ibadahnya, tapi yang paling baik adalah insan yang bermanfaat bagi insan yang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas. Mereka yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Ketika kita mau membantu dalam etika baik bermanfaat bagi orang lain, tentunya meringankan beban orang lain, tidak membuat orang lain jadi susah. Bahkan untuk kita membantu orang lain saja Allah tidak pernah memaksakan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak pernah memaksakan kita. Semampunya kita. Kita tidak mampu berbagi rezeki, kita tidak mampu berkata, bahkan sekedar dengan hatta tabassuka fi wajhika sadaqah, dengan senyuman saja keluar dari wajah kita adalah bagian daripada sedekah. Membuat orang lain senang, membuat perasaan orang lain begitu, apalagi kalau kita membantu orang lain. Semoga kita menjadi kategori insan hamba Allah yang senantiasa khairun nas anfa'uhum linnas. Terima kasih. You know, a lot of people wonder how Dubai became a very big, famous and rich city. You see, if you're comparing with Nigeria, listen to this. Nigeria has oil before than Dubai. It's a history. They are more rich than us. They have agriculture, they have mining, they have everything, you name it, they have it. Am I right or wrong? When you have a true leadership, which we have nothing, but we have everything because we have the right leadership. That's the only thing you need, a right leader for your country, not corruption. That's what brings your country at the top. You don't need anything. We want water, we don't have agriculture.
اعطيني. اوكي يلا. اي واحدة؟ هذه. لا انا قبل خالي ما كنت شغال وربك لا مو عندنا الشكل. خلاص. هذا انا حطيت ايدي على اوكي خلاص. هذه حق انت تبي هذه وانت انا ابي هذا وانت تبي هذه حق ابو طلال مبروك. هاي حق فردوس. وخر Sebagai tanda-tanda yang semakin jelas satu demi satu dan terbaru adalah di Arab Saudi, di mana sebuah disko mewah elit yang besar bernama El Opera dibuka di Arab Saudi, di Jeddah. Dan ini juga diikuti dengan pelbagai siri konsert dan muzik yang sedang berlaku. Diikuti juga dengan beberapa pendekatan Arab Saudi yang semakin rapat dengan Yahudi, dengan Israel dan dengan Amerika. So kita lihat apa yang sedang berlaku di Arab Saudi ni. Di Jeddah terdapat Mekah, di dalam Mekah adalah Masjidil Haram dan Kaabah, tempat seluruh orang Islam berkumpul membuat haji dan merupakan kiblat. Dan kenapa Arab Saudi tiba-tiba sejak ada putera Salman ni dah jadi macam ni? Ini sebenarnya adalah satu konspirasi dan perancangan yang lama daripada keluarga Saudi itu sendiri. Dan kalau orang tahu keluarga Saudi ini sejarahnya bagaimana, keluarga Saudi ini sebenarnya adalah Bani Kainuka, iaitu sebuah Bani Yahudi yang membeli tanah-tanah di Mekah pada zaman dahulu dan mengaku dia adalah daripada keluarga yang hebat di Mekah. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, sebuah hadis mengatakan ada sahabat bertanya kepada Nabi dan untuk mendoakan Syam dan juga untuk mendoakan Yaman. Baginda mengatakan ya, apabila diminta untuk mendoakan Najd iaitu Mekah, baginda hanya diam, dan kemudian selepas ditanya 3 kali, baginda mengatakan di Najd itulah akan keluarnya fitnah-fitnah dan tanduk syaitan. Tanduk syaitan itu jelas-jelas dah keluar dah sekarang, iaitu di atas jam depan Kaabah tu, itulah tanduk syaitan. Dan di Jeddah, di Saudi juga sekarang ada Jeddah World Festival Music yang terbesar di Jeddah, yang baru ni dah jual tiket apa semua, yang akan dihadiri oleh artis-artis hebat di barat, termasuk juga sepatutnya Nicki Minaj, tapi last Nicki Minaj tarik diri. Ada Steve Aoki, Diane Payne dan saya tak kenal lah semua ni. Ini semua adalah geng-geng raver, hipster apa semua. Dan tiket sampai sold out. At the same time, minggu lepas kita dah ada satu kumpulan K-pop yang membuat perlahan dan sold out juga. Dahsyat. Dan apa ke namanya? Super Junior. Dan mereka terharu. Rakyat Arab Saudi terharu kerana K-pop sudah ada di Saudi. Saya pun tak tahu nak cakap lah. Bulan Oktober BTS pula datang. Dan dah disenaraikan beberapa lagi kumpulan K-pop dan artis-artis Hollywood, artis-artis Amerika Barat apa semua akan membuat. Sampai diberi bintang di atas jalan raya macam Hollywood di Dubai kepada kumpulan K-pop ni. Inilah dia benda-benda yang pelik dan ganjil yang makin berlaku di akhir zaman ni. Especially apabila dekat Saudi, memang kita susah nak fikir macam mana boleh jadi macam ni. Ni satu lagi band KSA pula, K-pop Straight. Dan baru-baru ini nampaknya Arab Saudi menyokong China kerana memenjarakan dan menyeksa orang-orang Islam di Uyghur atas dasar kononnya untuk mengurangkan terorisme. Ini semua pun semakin pelik. Saudi among 37 state backing China Xinjiang Sea, which US call concentration camp. Orang barat, orang kafir lawan dan kritik, orang Islam yang sokong.
untuk seksa orang Islam. Ini tak pelik ke? Dan juga China dan Saudi menandatangani perjanjian bisnes 28 bilion. Baru lagi semalam. Baru lagi. So, kita pun makin pening. Dan kita melihat Saudi menyokong orang-orang Israel, menyokong Yahudi untuk membuka pertahanan di Palestin. Wartawan Saudi juga menyokong Palestin. Trump juga mengatakan Israel tidak akan wujud tanpa bantuan dan sokongan Saudi. Kita juga melihat Israel dan Saudi Arabia hubungan bukan sahaja dari segi perniagaan tetapi dari segi kekeluargaan, iaitu keyahudiannya. Dan mereka makin terang-terang ada cover-cover dah keluar dekat surat khabar apa semua. Dan dalam surat khabar ni memeterai hubungan Arab dan Israel dalam perpaduan. Embassy kedutaan Israel juga sudah berada di Riyadh. Kedutaan Arab Saudi juga sudah berada di Jerusalem. Dan seorang bekas perisik Saudi telah membongkar tentang hubungan Israel dan Saudi ini. Dan terdapat beberapa kedutaan Saudi di Israel. Ini pun pelik sebenarnya. So begitu juga dengan hubungan Israel dan Iran yang memang jauh keyahudiannya. So kononnya Iran ni nak berperang lah apa semua ni saya tak percaya lah. Benda-benda ni semua adalah fitnah dan gebang akhir zaman. So berhati-hatilah dan keep up to date. Jangan lupa subscribe Ingat subscribe